Гӕдиаты Секъайы сфӕлдыстады ахӕм ӕмдзӕвгӕ нӕ разындзӕнис, ирон аив дзырды хъӕзныгдзинад дзы кӕм нӕ разына. Иуыл диссаг та ӕмбисӕндтӕй пайда кӕныны у. Дзырдӕн, ӕмдзӕвгӕ Халон ӕмӕ хӕрӕг-ы абарсты руаджы ӕвдисы, ацы дыууӕ цӕрӕгой зарыны хъуыддагмӕ бынтон дард кӕй лӕууынц, фӕлӕ кӕрӕдзи цӕстмӕ сӕ удтӕй арт куыд цӕгъдынц, зарыны дӕсныйады уый булӕмӕргъмӕ худӕгау куыд каст, уыдӕттӕ. Ӕмдзӕвгӕ Цырыхъхъ ӕмӕ Галосы дӕр та дыууӕ хуызы къахыдарӕсы хсӕн хъаугъайы руаджы автор иртасы, ӕнӕмбаргӕдзинад цӕмӕ кӕны ӕнӕрхъуыды дзурӕджы. Ацы хай дзырд цӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ Халон ӕмӕ хӕрӕг ӕмӕ Цырыхъхъ ӕмӕ Къалосыл. Гӕдиаты Куыцырийы фырт Секъа, поэт, прозаик, ирон ӕвзагыл фыст аивадон прозӕйы бындурӕвӕрӕг. Райгуырд 1855 азы Хъуды комы Ганисы хъӕуы, мӕгуыр хӕххон бинонты. Йӕ фыд Куыцыри иучысыл кодта фосы куыст, иучысыл та зӕххы куыст. Секъа 18 азы куы сӕххӕст ис, уӕдӕй сӕ хъӕу сауджын ахуыр кӕнын райдыдта гуырдзиагау кӕсын ӕмӕ фыссыныл, стӕй та диакъоны куыстыл. 18-аздзыд лӕппуйӕ Секъа кусынмӕ бацыд Ганисы аргъуанмӕ диакъонӕй. Фыссын Секъа райдыдта ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕвдайӕм азты кӕрон. 1912 азы Секъа йӕ бинонтимӕ ӕрцардис Дзӕуджыхъӕуы. 1915 азы дыууын фыццӕгӕм июлы Секъа ӕвирхъау хуызы фӕмардис Дзӕуджыхъӕу Цӕнгӕт хиды цур. Баныгӕдтой йӕ, Мешанты уӕлмӕрд кӕй хуыдтой, уым. Секъа хорз ӕмбӕрста, зӕнджын лӕг уыди, ӕрдз дын хъуамӕ радта исты. Ӕрдз дӕ куы схорзӕхджын кӕна истӕмӕйты, ппӕт фыццаг дӕ хъуамӕ схорзӕхджын кӕна, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕниздзинадӕй, сӕры магъзӕй, хъуыды кӕнынадӕй ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕртӕ ис. Ӕмӕ дын уый куы нӕ уа, уӕд тыхмийӕ минӕй ахӕм ӕмбисонд и. Мӕ дзур йе мдзӕвгӕ хӕрӕг ӕмӕ халон. Сбадтысты иу ранмӕ, сӕ ӕрфӕндыд иумӕ азарын. Иры халоны зонӕм, цас зарӕг у, уый. Къостайы равдыста халон ӕмӕ рувасы. Ома чи нӕ зоны зарын. Иры хӕрӕг куыд зары, уый дӕр адӕмӕн нӕ зындгонд нӕу. Ныззарынц ӕмӕ сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ сӕм афтӕ раст нӕ бадӕм. Мӕ та сӕ бынӕттӕ баивынц, ныззарынц, нӕу та раст, мӕ та сӕ бынӕттӕ баивынц. Мӕ сӕм булӕмӕргъ кӕсы. Ма афтӕ бынат ницы аххосджын, ницы. Уӕ хъӕлӕс уе сафӕг. Ӕрцӕ иу ӕндӕрмӕ сенӕмӕ ӕндӕр ӕрдзӕй хъӕлӕс нӕ радта. Нӕуи наукӕйы афтӕ фысти зонады алцыдӕр царды сахуыргӕнӕн и, райсӕн и, фӕлӕ дын ныр хъӕлӕс куы нӕ радта, уӕд цыфӕнды консерваторийӕ фӕу, ницы дӕр ацӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ дын ӕрдз хъӕлӕс нӕ радта. Ӕрдз дын хъӕлӕс куы радта, уӕд та алы хъуыддагыл дӕр куы нӕ куса, сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ ӕрдз уыцы хъуыддаджы хӕрӕг ӕмӕ халоны хӕрӕджы уаст абон дӕр фидиссаг у. Халон куы фӕуас, уӕд йӕ алчидӕр ӕлгъиты, ничи йӕ уарзы. Ме рыдон цӕй зарӕг хъуамӕ кӕниккой мӕ. Булӕмӕргъӕн та ӕрдз радта ӕмӕ йӕм абон дӕр алчидӕр зӕрдиагӕй хъусы. Секъа хорз уыдта, йӕхи цӕстӕй уыдта, лӕггад алчи не мбары. Лӕггад кӕцӕй цӕуы, уый не мбары. Бӕсты йын ницы цӕуы. Йӕ сӕр бӕрзӕндты кӕй тыххӕй хӕссы, уый мурмӕ дӕр нӕ дары. Мӕлы дзырдта йе мдзӕвгӕ цырыхъхъы мӕ къалус. Бынтон хуымӕтӕг фӕрӕзтӕ. Уыди рӕстӕг, куыдзмӕ мӕхӕй дӕр ӕрыййӕфтонмӕ. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй тъуфлитимӕ дардтой къалустӕ, цӕмӕ, цӕмӕй ма цъыф кӕна. Уынгты абоны хуызӕн уынгтӕ кӕм уыди. Мӕ къалусӕн егъау нысаниуӕг уыди. Фыццаг куы фӕзындис, уӕд алы лӕгмӕ не фтыди, мӕ кадджын уыди. Ӕмӕ иу хатт цыргъ къалусӕн уайдзӕфтӕ кӕны, дӕхи дарын нӕ зоныс, иууыл цъыфтӕ, ӕндӕр. Мӕнгал ус афтӕ: Мӕ ды мӕн тыххӕй сыгъдӕг дӕ, уый цӕуылнӕ зоныс? Мӕн дуармӕ ныууадзыс, къалуснимӕ хӕдзармӕ ничи хызти, хъуамӕ сӕ раласай къӕсӕрыл бахизӕн искуы. Мӕн дуармӕ ныууадзыс къӕвдайӕ, хурӕй, хъызтӕй, зымӕгӕй, сӕрдӕй мӕ дӕхӕдӕг бацӕуыс хъарм бынатмӕ сыгъдӕгӕй. Кӕс-ма, кӕуылты сбарста. Сыгъдӕг у, рӕсугъд у цырыхъ, фӕлӕ кӕй тыххӕй ӕмӕ цӕй тыххӕй, уый нӕ зоны ӕмӕ ницы бӕсты, ницы бӕсты цӕуы. Кӕс-ма, Тыллаттаты Чермен ныхасы Тыллаттатӕ мӕгуыр адӕм тыххӕй амонынц афтӕ: Уӕ фынг адонӕй фидауы, уӕ хӕдзӕрттӕ хъарм адон тыххӕй сты, уӕ уазӕджы уын адон хынцынц мӕ сымахӕн ницы бӕсты цӕуы. Кӕс-ма, уыцы Тъема Секъа куыд загъта йе мдзӕвгӕ «Къалосы мӕ цырыхъхъы».